Deix mbiauh ndih, gaatv liuz mbiauh, deix ndih lungv, duqv camv haic hnangv ba'lauh. Baengh jomc aqv loh. Njiec jiex jomc aqv, taux baengh aqv. Baengh jomc aqv, jiex jomc aqv, taux baengh aqv lorqc. Se gorngv baengh jomc lorqc, baengh yuonh deix nyei mingh. Mangc gaax diuh ndiouh ninh mbuo, fin-ndiouh ninh mbuo longc ndiangx. Longc ndiangx zoux daaih fin-ndiouh. Cuotv loc hlo daaih fin-ndiouh torngx nzengc mingh, zanc ninh mbuo dorh ndiangx daaih zuangx jienv hnangv mangc gaax. Gaeqv ndiangx daaih zuangx jienv. Maaih i dorn-maac fai nyei jienv, mangc jienv mingh mangc gaax. Dorn-maac haiz nyei jui mingh gaeqv lai la'haic fai. Wuov gaeqv zaangh daaih ndui jienv naaiv jauv-hlen. Zaangh maaz, benx zaangh maaz. Ndui jienv naaiv, haaix zanc qiemx zuqc daaih nyiex, daaih nyiex mingh zouv hnaangx. Ninh biauv deix naaiv ninh ni. Maaih yietc maaz yiem naaiv zaangh maaz. Yiem naaiv camv gorn. Mangc gaax longc guaatv ndiangx seix gau, mangc gaax. Guaatv ndiangx seix gau, guaatv daaih ndui buangv nzengc ndau loc guaatv daaih mangc gaax. Naaiv, o, loc hlo sutv nyei se guaatv nzengc. Gaax ninh mbuo gaatv ndiangx gaatv zaangh daaih ndui jienv naaiv. Loc guaatv ndiangx guaatv zaangh njiec naaiv daaih. Mangc gaax naaiv. Deix maaih buonc nyei naaiv ni. Deix maaih buonc nyei naaiv. Dauh daaih buix jienv naaiv, naaiv corng jienv tent zueiz buix jienv naaiv mangc gaax. Taux laangz loh. Haaix diuh hnoi zuqc tengx ninh mbuo cuotv, ninh mbuo heuc, zuqc heuc nqaanh baengh laangz fai nqaanh horngz laangz. Ninh mbuo njiec ndiev, baengh daaih njiec ndiev. Haiv daaih. Taux laangz loh ninh. Jienv ninh. Mangc gaax. Fu'jueiv tiux ndau jauv mangc gaax. Zoux leiz-baaix yiem maengx mv dingh ndau oc. Zoux leiz-baaix yiem maengx oc. Norm deix biei dauh yiem naaiv yiem bei. Zorc mingh gaengh taux jienv wuov norm, siang mbuo norm, dangh mingh deix dangh sai taux. Deix naaiv Janx-Ba'miuh. O, naaiv Janx-Ba'miuh oc. Janx-Zanc-Zeiv yiem nyuoz. O, Janx-Zanc-Zeiv yiem nyuoz. Deix naaiv Janx-Ba'miuh nor, deix naaiv. Taux jueiv faix gau nzox lui-houx wuov mangc gaax. Zinh ndaangc yie mbuo aengx daaih nzox hnangv nor oc. Naaiv Ba'miuh laangz deix. Hnangv maengx bung nza'hmien maengx bung, bung wuov mbuo mienh Yie mv bung ziqc ndoqv daaih naaiv benx Baeqc Miuh. Naaiv maaih jienv ga'naaiv, naaiv benx Mv ngaanc deix mbong wuov lingh daaih peiv yie ngaanc naaic. Norqc, norqc faam mbouh. Naaiv zanc maaih lingh nyei, mangc gaax faaux jiex mbong daaih ndongc naaiv mv baac gan jienv ndoqc hlen yuonh nyei, maaih lingh nyei. Gaax deix fu'jueiv naaiv nziaauc. Zanc taux wuonh jien mbuo nyei laangz loh. Nauz meih daaih yiem nor fai yiem, meih daaih yiem naaiv? Jienv meih norm oc. Gorx-youz cingx jienv ndau nziaauc. Zueiz jienv ndau ga'nyeiz nziaauc, njorqc njorqc wuov nziaauc. Ninh mbuo biauv nor naaiv, mbuo buonc nyei biauv mangc gaax. Zoux duqv longx nyei deix naaiv, deix biauv longx deix nor. Sai laaih hietv laaih daaih. Waac funx nyei naaiv. Daaih ninh caux meih hnangv buoz, meih mv caux buangh daaih ninh, caux ninh hnangv nor buoz ninh naaic. Loz-hnoi maaih nyei lingh yiem naaiv nor. Ba'hnoi laangz mv gaengh njiec naaiv. Liuz laangz kotv njiec daaih, liuz mv gaengh ndongc haaix lauh camv deix lorqc. 10 hnyangx nyei dorngx deix. Gaax deix ninh mbuo zueiz jienv naaiv, yie mbuo jiex wuov, ninh mbuo yiem jienv naaiv, naaiv nziaauc, naaiv gaengh ndaangc naaiv zueiz nzoih naaiv, hlauv jienv gu'nguaaz. Mangc gaax naaiv, naaiv dungz dorn mangc gaax naaiv. O, dungz dorn kotv hlo deix kotv mangc gaax. Naaiv ga'sie mangc gaax yungz dungz hnangv nor ni, mangc gaax yie mbuo daaih yungz dungz hnangv nor lorqc, zinh ndaangc wuov faix wuov mangc gaax. Dungz dorn daaih dongh lueic dungz mv baac deix dauh naaiv ninh maiv hlo mangc gaax, daaih faix nyei. Wuov deix gauh hlo deix mangc gaax, nzueic gauh. Mangc gaax. ครกหมู ครกหมู O, mangc gaax dungz nyeiz. Dungz dorn. Dungz nyeiz. This is pig. Small pig. That's mama. Mama take care baby. I lost a baby. Taux naaiv daaih loh, naaiv leiz-baaix dorngh naaiv, ninh mbuo leiz-baaix dorngh. Ninh mbuo yaac zouv hnaangx lo haaix, siqv orv lo haaix zoux. Deix naaiv yietc zungv mangc gaax. Taux naaiv daaih yie mbuo taux naaiv daaih liuz, ninh mbuo mienh camv nyei, ziex dauh oc, mangc, gengh buatc jiex ninh mbuo, yietc zungv gengh buatc jiex ninh mbuo. Yietc zungv. Naaiv muoz-doic zungv yiem naaiv jiu-baang naaiv ninh mbuo Leiz-baaix dorngh yiem naaiv. Haiz longx nyei saah? Naaiv ninh mbuo yietc zungv yiem naaiv mangc fu'jueiv oc naaiv. Mbuo njaaux fu'jueiv yiem naaiv. Naaiv dorn ni, dorn njaaux fu'jueiv. Dorn njaaux fu'jueiv. Mangc gaax fu'jueiv camv nyei oc. Maiv maaih camv dauh nyei mangc gaax. Yietc zungv maaih ziex dauh dorn. 22 dauh. Camv nyei oc ninh mbuo. Mv baac naaiv dorn dorh oc, naaiv dorn ninh mingh hoqc Ging-Sou naaiv dauh. Ninh ih hnoi ninh dorh fu'jueiv yiem naaiv. Liuz meih mbuo tengx jienv mbuo daux gaux oc. Tengx jienv mbuo daux gaux bun ninh mbuo fu'jueiv haih henv faaux daaih zoux Ziouv nyei gong oc. Naaiv yiem wuov Nqaanh Mbong laangc nyei jiu-baang, yiem Wuonh Jien. Naaiv Wuonh Jien yiem naaiv. Naaiv Wuonh Jien nyei dorn oc naaiv. Dorn Jien. Ok, laengz zingh. Tov zuiz oc, yie nqaapv mbuo fangx oc. Hnyangx jai naaiv, ninh mbuo hnyangx jienv jai naaiv. Hnyangx jai. Hnyangx jienv gorngv im nor oc. Gengh kuv haic oc, jienv gorngv im nor gengh. Zien, zien, zien nyei, benx jienv gorngv gaam lorqc aqv. Gaax hlo gau, junc gau mangc gaax. Norm naaic benx ninh mbuo heuc jai-nyuoqc orqc. Nzueic dingc, laengz zingh oc, laengz zingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Meih mbuo fu'jueiv naaic mv gaengh buatc jiex mienh daix jai, hnyangx jai lo haaix mbuo mangc oc. Mangc jienv naaiv oc, ninh mbuo hnyangx mangc gaax, hnyangx duqv kouv dingc longx mangc gaax. Hnyangx lauh aqv, hnyangx duqv kouv dingc aqv. Mbuo mangc nongx oc, fu'jueiv aac, mbuo faix banh fu'jueiv mbuo mangc nongx oc. Mbuo i dauh muoc mangc dangh naaiv oc. Naaiv mbuo mangc dangh oc. Ok, naaiv ninh mbuo, mbuo mangc ninh mbuo, ninh mbuo hnyangx jai, ok. Hnangv naaiv laengz zingh oc muoc. Laengz zingh camv, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo. Yie mbuo cuotv jaax ih hnoi mv hitv naaiv. Yie mbuo cuotv jaax norm Nqaanh Mbong laangz aqv, norm biauv naaiv nyei youz fu-seng. Ninh mbuo yiem naaiv ziux lapv yie mbuo daaih bueix naaiv. Mbuo laengz zingh tov Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo, fu-dorngh mbuo yiem nqa'haav, jienv yie mbuo, ninh mbuo nqa'haav yie mbuo mingh ndaangc. Laengz zingh. Yie mbuo cuotv oc, yie mbuo yiem naaiv Nqaanh Mbong laangz cuotv aqv. Mienh nyei fun-weiv dorh jienv yie mbuo cuotv aqv. Mv hiuv duqv oc. Wuov meih muoc gorngv, o, mv guanh baac maaih mbuo muoz-doic nyei nor. Naaiv eix yien, caux jienv yie mbuo njiec ndiev domh mungv, ninh buangh ninh nyei muoz-doic ndiev. Ninh koi gau, lunx nyei duqv 11 hnyangx mv baac koi gau daaih dorh jienv yie sau jienv laangz mingh, mbuox jienv yie, wuov baeqc jienv waac mbuox jienv yie mingh, gorngv mbuox yie haaix dauh hnangv nor, haaix dauh hnangv nor ninh gorngv mbuox jienv mingh, koi gau tov Tin-Hungh lingc jienv nyei tipv nyei cong bun ninh oc. Zinh camv. Naaiv mbuo zuqc nqa'haav deix mienh oc naaiv. Mbuo maaih camv nyei, mbuo dauh mbuo, mbuo ziepc Mbuo njiec ndiev dongh wuov lamh taux lingh. Juix dien ba'lauh, hlapv faaux ni. Mangc gaax naaiv dauh dorn naaiv gengh se kouv gau, mangc gaax korv-lienh gau ninh. Longx nyei saah meih? Meih mienh hnangv. Ok, laengz zingh oc. Ok, thank you, thank you. Naaiv ninh mv haih yangh jauv, ninh mangc gaax zaux waaic nzengc, nyorng jienv ga'ndiev mingh hnangv, korv-lienh gau. Meih mbuo haiz nor mbuo korv-lienh ninh oc. Yie mangc gaax yie maaih ndorn nyaanh nor bun deix ninh, bun baeqv ninh. Haa? Mv benx nyungc, mv benx nyungc. Yie mbuo a'hneiv gau duqv buangh meih oc. Naaiv, yie haiz, yie haiz, ok. Maaih nyei oc naaiv. O, mv benx nyungc. Yie mbuo hnamv gau meih oc. Baengh orn nyei oc. Ok. Ok, laengz zingh, baengh orn nyei oc. Tin-Hungh ziux goux meih oc. Korv-lienh gau, buatc ninh naaiv ga'sie mueic cuotv nyei. Naaiv gorngv mbuox mbuo nduov, benx zaux waaic liuz daaih nyorng jienv ga'ndau mbung mingh hnangv, korv-lienh gau. Mbuo bun nyaanh ninh camv deix nyei, tengx ninh nduov maaiz ga'naaiv yietc lorz haic, laengz zingh. Naaiv yaac mienh nyei, mienh zoux mv gaengh ziangx hnangv. Mienh caux zoux jienv nyei, zoux jienv biauv, deix zungv mienh nzengc aqv. Mangc gaax ngaanc norm biauv, wuom guaatv liuz mv baac ninh mbuo aengx daaih zoux biauv yiem jienv naaic. Mangc gaax hnangv maengx wuov, wuom guaatv ndiangx ndui buangv nzengc. Mangc gaax, mangc gaax. Wuom guaatv ndiangx mangc gaax hnangv wuov. Wuom guaatv daaih ga'sie mv zeiz sic loz cuotv, wuom guaatv ndiangx tor ndiangx cuotv naaiv nzengc, loz-hlo wuom hlo gau mangc gaax. Naaiv corc mv maaih naaiv diuh mbiungc benx wuom hlo cuotv daaih hnangv. Mv zeiz gorngv maaih wuom-gorn oc. Wuom-gorn naaic faix nyei diqv dien hnangv. Tor guaatv daaih mangc daaih mv zeiz heuc ga'sie. Mienh daaih cie juangc jienv naaiv liuz mingh zoux gong. Maaih dauh ngongh souv jienv haaix jauv, ninh bieqc lomc loh. Ninh ba'guai yiem jauv-hlen, mangc mangc liuz cie ninh ziouc jiex jauv-hlen mingh nyanc miev guai nyei. O, maaih dauh yiem naaiv maengx bung nyei, kamx mangc gaax. Ndau daaih juix mv baac haaix nor yiem jienv yiem ganh nzie ndorqc naaic. Naaiv janx zoux gong yiem naaiv ni mangc gaax, zoux haaix nyungc mienh mv baac laaix. Janx mborqv mbiauh luic mbiauh ni, janx ndau. Mbiauh maiv, mbiauh mborqv daaih dapv jienv mbuoqc sic mbuoqc nyei. Wuov ngaanc deix mbiauh ndeic wuov ngaanc deix.